Yesus Kristus. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, maka sibenaken ibadah paginta i bas jam erpagi-pagi enda. Sope lenga kita ertoto, mari dage sipuji lebe Tuhan, arah ende-enden pujinta ibabai anakta Esri, benakenndu. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medah aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku seh iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam. Kudahi dagingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe. Natapi matangku lalap bandu pe. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si isembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, penebus dosa manusia. Ikataken kami bujur man Kam, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda. I ja iberekenNdu denga kesempaten man kami, medak, lit i bas sehat ras mejuah-juah, la kurang sada kai pe. Bujur, o Tuhan, i bas wari si iberekenNdu man kami. Sope lenga kami ndahiken dahin kami i bas doni enda, o Tuhan. Ate kami muji mpermuliaken gelarNdu si badia, bage pe ndengkehken kerna kataNdu. Bahanlah arah puji-pujin kami pe, Tuhan, terpuji ermulia Kam. Bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, si kami melayani Kam i bas doa pagi kami, e mekapken pertua kami, Bapak Paskal Sembiring, anak kami Esri Sinurat, kaka kami Nande Yosa, pertua Nande Yosa Gurusinga, ras kami sendiri, diaken Nande Esri Sinurat. Kam Tuhan si masu-masu kami i bas pelayanan kami erpagi-pagi enda, maka arah tugas pelayanan si idahiken kami banci terpuji ermulia Kam. Terkhusus i bas si ngenahken kataNdu, Tuhan, diaken kami, diaken Bapak Rian Tarigan, Kam dage tutup bungkus alu kuasa KesahNdu si Badia, maka kata si inahken i bas jam erpagi-pagi enda, banci iangkai kami kerina perpulungenNdu, janah banci ka pe idalanken kami i bas kegeluhen si tep-tep wari. Persikapen diaken kami enda pe iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan, maka i bas persikapenna pe terpuji ermulia Kam. Janah man kami perpulungenNdu si enggo atan pulung i bas Zoom link enda, Tuhan, Kam si masu-masu kami, maka banci idengkehken kami kerna kataNdu, maka arah kataNdu e pe banci kami ngasup ndalani wari-wari kegeluhen si dem alu perbeben enda. Sinyal si ipake kami pe, Tuhan, ipasu-pasuNdu, maka la lit gangguan, janah la terhalang pe kami muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia. PerpulungenNdu si lenga atan pulung, la ieteh kami kai alang abat i bas ia, Tuhan si masu-masu, maka banci i bas wari-wari si reh enda radu ras kami muji ras mpermuliaken Kam. Pemenana seh pendungina ibadah pagi kami enda, Bapa, Iendesken kami ku bas tanNdu, maka banci pe ilakoken kami sentudu ras peratenNdu. Enda me toto pengarapen kami, alemindu salah dosa kami, maka metunggung kami muji ras mpermuliaken Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man Kam. Amin. Sangana ersikap-sikap diakenta, diaken Bapak Rian. Mari dage sipuji Tuhan sekali nari, dung kita muji Tuhan, diaken kami langsung masuk ku bas nehken Kata Dibata. Benakenndu Esri. Nusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min. Pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap, alu ate si belah. Ya, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, kataken kami lalap bujur man baNdu, Tuhan, sebab i bas jam erpagi-pagi enda pe tetap denga kami banci radu ras guna ibadah pagi kami, Tuhan. Kam Bapa si masu-masu i bas ibadah kami enda. Bage pe Tuhan, sitik nari ate kami megiken sada bagin bas pustakaNdu nari. Kam Tuhan si masu-masu kataNdu enda, gelah banci pe jadi ciken i bas kami ndalani kegeluhen kami bas wari enda. Bage pe man kemahenNdu Tuhan, ia pe ajariNdu Tuhan i bas kerina kekurangenna, gelah banci pe ia nuriken kerna kebenaran kataNdu. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina. Bahan si menjadi ogenta i bas berngi enda ibuat kami i bas Kejadin 37 ayat 12 seh 17. Kejadin 37 ayat 12 seh 17, kuogeken man banta kerina. Jusup idayaken jenari ibaba ku Mesir. I bas sada wari, sanga senina-senina Jusup lawes ku Sikem ermakan asuh-asuhen bapana, nina Jakup man Jusup, "To lawes kam ku Sikem, ku ingan senina-seninandu ermakan." Nina Jusup njabapsa, "Banci, Bapa." Nina bapana man Jusup, "To nehen senina-seninandu ntah mejuah-juah nge ia, bage pe asuh-asuhen kerina ntah labo kena kai pe. Kenca bage mulih kam janah nuriken man bangku." E maka isuruh bapana ia lawes i baluren Hebron nari. Dungna seh me Jakup i Sikem, isiar-siarna mbal-mbal e. E maka lit sekalak dilaki jumpa ras ia, janah isungkunna Jusup nina, "Kai daramenndu e?" "Aku ndarami senina-seninangku si sangana ermakan asuh-asuhenna," nina jabapsa Itehndu kang i ja ingan ermakan?" Nina dilaki ndai, "Ia enggo lawes kerina jenda nari. Kubegi ia ngerana maka kudotan atena lawes." E maka iterusken Jusup perdalanenna ngikuti seninana, janah dungna tunduksa i Dotan. Sibarem kerna kata Tuhan si jadi ogenta, i jenda perlebe kuogeken sada renungen ya, i bas bahasa Indonesia, kuogeken man banta. Tema si nibuat kami jenda emkap kasih Yusuf. Kasih Yusuf, alu subtemana taat kepada Allah adalah alasan bagi kita untuk tetap setia dalam kasih di tengah situasi yang sulit sekalipun. Ya, kuogeken. Yusuf dibenci saudara-saudaranya karena Yakub, ayah mereka, lebih mengasihi Yusuf. Ditambah lagi cerita Yusuf tentang mimpi-mimpi yang mengandung nubuatan yang dialaminya. Hal itu membuat saudara-saudaranya menjadi iri. Namun demikian, Yusuf tidak membalas perbuatan saudara-saudaranya dengan sikap serupa. Yusuf tetap mengasihi mereka. Kasih Yusuf dibuktikannya saat Yakub memintanya menemui saudara-saudaranya yang sedang menggembalakan kambing domba dekat Sikem. Bukan sekedar mengiyakan, Yusuf menjalankannya dengan tulus. Seandainya tidak ada ketaatan dan kasih dalam hati Yusuf, ia bisa saja menolak. Atau setidaknya ia memilih untuk pulang setelah sampai di Sikem tanpa menemukan mereka. Tetapi Yusuf memilih melanjutkan pencariannya. Ia tetap mencari saudara-saudaranya sampai ketemu, sekalipun pertemuan itu ternyata membuahkan penderitaan baginya. Mengapa Yusuf mau taat kepada bapanya? Mengapa Yusuf masih saja mengasihi saudara-saudaranya yang membencinya? Tidakkah Yusuf kecewa ketika kasihnya kepada saudara-saudaranya dibalas dengan perbuatan jahat? Bagaimana perasaan Yusuf mengingat mimpi-mimpinya yang ternyata bertolak belakang dengan kenyataan yang terjadi? Alkitab tidak mencatat kisah Yusuf yang membalas kebencian dan kejahatan saudara-saudaranya, pun protes Yusuf kepada Allah dalam menjalani proses yang rumit dan sulit. Yusuf melakukannya karena ia taat kepada Allah. Ya, ketaatan kepada Allah membuat Yusuf selalu berusaha setia menyatakan kasih. Bagaimana dengan kita? Ya, sibarem kata renungan singkat. Jadi, i jenda banci ituriken kami sendiri makana i bas ogenta enda ndai, i bas Kejadin 37 ayat 12, 17, eme cerita tentang Yusuf, ya. Jadi, i jenda bagi si oge ndai bahwa Yusuf, ia melakukan kehendak bapanya Yakub atas perintah bapanya. Waktu pada saat itu ia menyuruh Yusuf untuk menemui saudara-saudaranya, ya, yang sedang mengembalakan domba-domba. Nah, pada saat itu, Yusuf pergi, apa yang diperintahkan bapanya, ke Sikem. Dan ternyata kita ketahui bahwasanya ketika ia sampai di Sikem, ternyata ia tidak menemukannya. Tetapi Yusuf tidak hanya berhenti di situ. Ia tetap ingat kepada bapanya, Yakub, untuk menemui saudaranya dan melihat bagaimana ternak-ternak mereka digembalakan, apakah semua keadaannya baik. Dan dia melanjutkan perjalanannya ke Dotan sampai ia menemukannya, ya, menemukan saudara-saudaranya. Tetapi apa yang kita lihat, begitu saudara-saudaranya melihat kedatangan Yusuf, justru malah saudara-saudaranya berniat buruk, ya, ingin membunuhnya. Dan pada akhirnya Yusuf dijual ke pedagang ke Mesir, ya. Jadi, Yusuf mengalami apa yang sesuai dengan nas tema, subtema tadi, bahwasanya taat kepada Allah adalah alasan bagi kita untuk tetap setia, setia dalam kasih di tengah situasi yang sulit sekalipun. Nah, dengan cerita Yusuf ini, kita ketahui bahwasanya Yusuf yang pada awalnya ingin menemui saudara-saudaranya, ternyata ia mendapat hal yang tidak baik, ya, bahkan mau dibunuh. Tetapi apa yang kita baca dalam Alkitab tadi, bahwasanya tidak ada niat untuk Yusuf membalas kesalahan-kesalahan saudara-saudaranya, ya. Jadi, mengapa demikian? Karena dia taat kepada bapanya, ya. Jadi, kita juga mungkin bisa diperhadapkan dalam situasi-situasi kehidupan kita, di mana niat kita yang baik terhadap apapun itu, baik terhadap orang atau teman kita, bisa saja kita menerima hal yang tidak baik, ya, bertolak belakang, seperti Yusuf tadi, ya, di mana dia ingin menemui saudara-saudaranya, malah ia mendapat ancaman akan dibunuh, sehingga pada akhirnya dari cerita Yusuf kita ketahui bahwa dia dijual ke Mesir, ya, ke Mesir, ke istana Raja Potifar. Nah, jadi begitulah kita diperhadapkan dalam kehidupan kita sehari-hari, bahwasanya niat ataupun kebaikan kita belum tentu bisa akan dibalas orang lain sesuai dengan harapan kita. Justru bisa menjadi kita yang dapatkan sebaliknya. Nah, bagaimana sikap kita terhadap itu? Nah, itulah pagi-pagi ini kita diajarin oleh Tuhan bahwasanya, ya, seperti Yusuf ini, dia tetap setia, ya, tetap menjalankan kehendak bapanya, Yakub, dan juga ia tidak membalas atas kejahatan dari saudara-saudaranya. Ya, jadi kita pe iajuk gelahna, ya, memang dalam kehidupan kita i bas dunia enda memang banci jadi hal-hal si bagenda reh man banta. Biasana kita, ya, secara umum mungkin la teraloken kita, kune kenca kita iperlakukan la sesuai ras kai perbahanenta mungkin si mehuli siakap bage, tapi si dat si la mehuli, biasana kita mis kita merawa, tah pe mis kita lit unsur dendam, ya, unsur dendam bage ia. Bage ulina kuban man bana, bage aku banna, tena. Jadi, dalam kehidupan manusia kita melihat hal itu bisa saja terjadi. Tapi pada pagi ini kita iajari gelahna aminna pe kita dalam situasi sulit, ya, adi Yusuf ndai ia situasi sulit, ia mau dibunuh, dibuang ke dalam lubang, di tanah mesawang, dan juga akhirnya dijual ke saudagar Mesir. Nah, tapi dia tetap setia, ya, tetap setia, dan kita tahu bahwa dalam cerita Yusuf ini, ia pada akhirnya akan mengasihi saudara-saudaranya semua, ya, dia tidak membalas dendam. Nah, jadi itulah renungan pada pagi ini, kita iajari gelahna aminna pe situasi si nihadapi i bas kegeluhenta la bagi ukurta, tetap kita ngenen ku Tuhan, makana, ya, kita harus tetap banci mengasihi, mengasihi kalak si deban. Aminna pe la bagi ukurta. Memang enda berat, ya, secara manusia berat, ngatakenca enda gampang, tapi adi bas kita bage ban kalak mungkin banci la teraloken kita. Justru malah kita tahu bahwasanya bisa saja terjadi, ya, pembunuhan dan lain-lain, ya, kalau kita diperlakukan tidak sesuai, padahal kita sudah berbuat sesuatu yang baik terhadap orang lain. Jadi, demikianlah renungan kita pagi ini, biar Tuhan masu-masu kita, ya, pengasup kita i bas kegeluhenta setiap wari, gelahna i bas uga pe situasi si sulit si hadapi kita, tetap kita memandang Tuhan, e maka banci kita mengasihi ras tetap mendalanken kai si perintahken Bapa. Bagi Yusuf enda ndai, ia perban ia setia man bapana Jakup, ia tetap, ya, lang ndai nina, enggo kenca seh Sikem la idatsa, la ijumpaina senina-seninana, tapi la ia mulih ku bapana, tetap ia melanjutkan perjalananna seh ia jumpa ras senina-seninana. Bagem kita, aminna pe mungkin gagal kita, tapi tetap kita mindo man Tuhan, alu kesetianta man Tuhan, tetap kita banci nehken kekelengen. Enda me si banci ibereken kami renungenta, Tuhan si masu-masu katana, bujur, ras kita toto, toto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kentisik katandu enggo iorati kami, janah enggo ibegiken kami, Tuhan, i I ja Bapa, Kam enggo ngerana arah nats Kejadin 37 enda, uga Jusup tetap engkelengi senina-seninana Tuhan, aminna pe la bagi ukurna iban senina-seninana. Maka Tuhan tetap ipengasupNdu kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, kerna kami pe ngasup nehken kekelengen aminna pe situasi si sulit si ihadapi kami. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur. Ya, bujur ninta man Tuhan, bujur nin kami man kam diaken kami si enggo nehken kata Tuhan. Tuhan si masu-masu usaha ras pendahin bage pe kesehatenndu sada keluarga. Sidat kami i jenda intina mekapken nehken kekelengen ula nin untung rugina. Amin sekali pe sialoken la bagi ukurta, i bas paksana kari Tuhan erdahin nehken si mehulina man banta. Enda me jadi perayakenta i bas ndalani kegeluhen i bas doni enda, amin melala gia perbeben Tuhan si nampati. Sope lenga kita masuk ku pertoton syafaat, lit denga si man tambahenta i bas pertoton syafaat, mari katakenndu man diakenta. Aku, Kak e. Ya. Mama, tolong doakenndu hari Senin rencana berangkat ku Jakarta, ras bawa dalam doa, rebih enggo dung surat rumah, enggo tukur sada jenda rumah, maka jadi berkah man ita. Ise berangkat ku Jakarta? Aku, Mamak Mina, Mamak Hermina. Oh, kam la i Jakarta senda. Ya, ya. Lang, lang. Hari Senin kari berangkat ku Jakarta. Ras totokenndu rumah rebih enggo situkur jenda sada, maka jadi berkah man ita kerina. Ya. Bujur, bujur. Bujur, bujur, Bang. Arah kami diaken. Sipitung dua. Ya. Keluarga Bapa Sinta ndai ras Nande Jesse paksana irawat. Nande Jesse. Iya. Ras keluarga Bapa Sinta ndai totoken. Nande Jesse Ginting ya? Iya. Irawat i RS ja, sakit kai? Rumah Sakit Siloam, Bekasi Timur. Sakit kai ya dia kan? Lambung. Oh ya, oke. Ras Bapa Sinta ndai me. Iya. Ya, lit denga. Bagus. Lanai lit si man tambahen. Mari dage sipuji Tuhan sekali nari, ersikap-sikap kita bas pertoton syafaat, dung pujin-pujinta masuk pertoton syafaat. Benakenndu Esri. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndelitah pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Ya, mari ras kita i bas pertoton sapata, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda, enggo banci ka kami muji-muji bage pe ndengkehken sada bagin i bas katandu. Tuhan, seh paksana kami i bas doa sapat kami. Ertoto kami kerna runggun kami, runggun tamun Tuhan, i bas kerina kepanitiaan si lit, baik janji iman, IMB, Natal, bage pe pengurusen sejarah GBKP Tambun. Tuhan, tetap itotoken kami kerina kepanitiaan enda, Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina, berekenndu kesehaten, kepentaren, guna banci pe ia ndalanken kerina kepanitiaan enda alu mehuli guna kemulianNdu saja. Kam pe tetap si masu-masu jabuna Tuhan, gelahna i bas jabuna pe banci dem i bas kedamen si reh i bas Kam nari. Terlebih pe i bas kerina usaha ras pendahinna, enda pe Tuhan Kam si masu-masu ia kerina. Toto pe kami Tuhan kerna senina turang kami, tapi anak kami si enggo ndekah sakit, emkap Bapa Torong, Nande Ina Kacaribu, Nande Teja Bangun, anak kami Devi, Deva, dan Oki Tuhan. Bapa, Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda. BerekenNdu tetap kedamen man bana Tuhan, bage pe pasu-pasuNdu kerina perawatan si isehken man bana pe Tuhan, gelah ia pe banci ndatken kejuah-juahen Tuhan, janah pe kerina keluarga ras si ngarak-ngarak kekelengen kami enda, tetap ipasu-pasuNdu, gelah ia pe banci ngasup nehken kekelengen man kerina kekelengen kami enda. Bage pe Tuhan, toto pe kami kerna turang senina kami si paksana i bas pemulihen kesehaten, emkap Nande Oskar Ketaren, diaken kami Nande Diki Kaban, senina turang kami Bapa Andre Barus, bage pe ras Bapa Aldo Kaban. Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina i bas pemulihenda, tetap berekenNdu semangat, gelahna ia pe banci ergiah-giah Tuhan guna ngikuti proses penyembuhan enda Tuhan. Kam si masu-masu pe tambar si pakekenna, gelah arah e pe Tuhan banci mereken kesembuhen si banci mereken kesembuhen man bana Tuhan. Terlebih i bas kerina perawatan dokter, bage pe alat-alat si pakeken, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, guna banci pe kerina turang senina kami enda lampas madan i bas penakit nari, guna banci pe ia ndalanken kegeluhenna bagi si biasana Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna anak kami, Jessica Beru Sinulingga, enda pe tetap itotoken kami Tuhan, gelahna anak kami enda pe banci tetap ngikutken ajar orang tua. Bage pe Tuhan, ia banci sada arih kerina ras senina-seninana. Kam Bapa, reh ku tengah-tengah anak kami enda, KesahNdu si Badia si ngajari ia Tuhan, kerna ia pe banci ndalanken kegeluhenna bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe orang tua ras anak-anak enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelah banci ia kerina ersada arihna Tuhan. Toto pe kami Bapa kerna turang senina kami emkap Nande Mina si rencana i bas hari Senin tanggal 13 November enda berangkat Medan nari ku Jakarta. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerina perdalanen turang senina kami enda, Kam si pedauh kerina alang abat Tuhan, gelah banci pe ia seh ku Tambun enda dem i bas mejuah-juah jumpa ras kerina keluarga. Bage pe Tuhan, i bas ia enggo nukur sada rumah Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu Tuhan, kerna i bas rumah si mbaru enda pe tetap banci iani alu sehat-sehat ras dem i bas kemalem ate Tuhan. Kam pe si masu-masu lingkungen rumah enda, gelah lingkungen rumah enda pe Tuhan banci ngalo-ngalo ia Tuhan alu meriah ukur. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto i bas kesempaten enda, emkap turang senina kami Nande Jesse Ginting, ipaksa gundari irawat i Rumah Sakit Siloam Bekasi Timur erkiteken asam lambung. Tuhan, Kam si masu-masu turang senina kami enda i bas perawatenna, Kam si masu-masu dokter, perawat, peralatan, bage pe perawat si ngerawatsa Tuhan, gelahna turang senina kami enda pe lampas madan i bas penakitna nari. Terlebih keluarga si ngara-ngara enda pe Tuhan, berekenNdu kesehatan ras kiniteken si paguh, gelah tetap ia erpengendes man bandu saja. Gelahna Bapa, kuasa kami enda nande Jesse Ginting, i bas dalan dekahsa, banci ka ia malem bas penakitna, guna banci pe nerusken kegeluhenna bagi biasana, Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna keluarga terusna kami, Bapa Sinta Tarigan. ItehnduNdu Bapa, i bas piga-piga wari si enggo lepas, anak kekelengen kami enggo leben ngadap ku Kam. Tentu Tuhan, enda pe sada perbeben si mberat man keluarga enda. Toto kami Tuhan, Kam dage si mereken pergegeh man keluarga Bapa Sinta sekeluarga Tuhan, kerna ia pe tetap ngasup ngaloken enda Tuhan. E maka Bapa, Kam si masu-masu keluarga, gelahna ia pe la ndekah eraru ate Tuhan, tapi pasu-pasulah ia Tuhan, gelah ia pe banci ngaloken enda. Tuhan, tetap berekenNdu kiniteken si paguh ras kesehatan man bana sada jabu Tuhan, gelah ia pe dem i bas mejuah-juah Bapa. Tuhan, toto pe kami kerna kerina ngawan-ngawanNdu i bas perpulungen Tambun enda, pasu-pasuNdu kerina kesehatan kami, pasu-pasuNdu pendahin kami, terlebih pe man anak-anak kami si paksa i bas sekolah ras kuliah Tuhan, enda pe pasu-pasuNdu, berekenNdu kerina semangat untuk erlajar man anak-anak kami, kepentaren Tuhan, gelah ia pe banci ndalani persekolahenna ntah pe perkuliahenna alu mehuli. Lalu bage Bapa, banci ka kami orang tua pe meriah ukur kami Tuhan i bas prestasi si sidatken anak-anak kami. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto man kami si enggo hadir i bas Zoom doa pagi enda, enda pe Tuhan Kam si masu-masu kami kerina i bas kegeluhen kami i bas sada wari enda. NgasupNdu kami Tuhan dalani kegeluhen kami, gelah banci pe enda jadi pasu-pasu man kami, bage pe Kam tetap si mereken kedamen man kami Tuhan. Bujur Bapa, alamindu salah dosa kami, gelah tetap kami ngutunggung ngaloken pasu-pasu i Kam nari. I bas Yesus Kristus si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alami min salah kami, bagi nalami kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur, selamat pagi, selamat beraktivitas man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, enggo berekenNa kesempaten i bas minggu ras permuliaken gelarNa. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Amin. Selamat pagi.